Organizasaun Intergovernamentál G7+, sábadu semana ne'e, partisipa konferénsia nivel aas iha edifísiu Organizasaun Nasaun Unida, ne'ebé partisipa husi nasaun hotu iha mundu, hodi relata no husu fó importánsia ba diálogu inkluziva, rekonsiliasaun no pás. Atuál Sekretáriu-Jerál G7+ ne'e hateten, durante enkontru, komunidade internasionál sira preokupa kona-ba oinsá tenke tau orsamentu hamutuk hodi haree ba nasaun barak ne'ebé daudaun ne'e hasoru hela dezastre naturál no mudansa klimátika. Durante konferénsia ne'e, G7+ husu ba komunidade internasionál sira kontinua uza dalan diálogu hodi lori moris di'ak ba nasaun ida-idak atu hadook an husi konflitu. Iha pontu tolu mak ohin G7+ foka iha konferénsia ida ohin ne'e, konferénsia altu nivel ohin, liuliu paralelu kona-ba prevensaun de konflitu. Ne'e ohin primeiru, importánsia kona-ba diálogu inkluzivu no rekonsiliasaun. Segundu, oinsá mak ita bele promove nafatin pás iha rai-laran, sustentasaun da pás. I depois ohin mós sira ko'alia kona-ba oinsá mak bele enkoraja instituisoens finanseirus sira para bele finansia mudansa klimátiku, tanba oras ne'e daudaun país barak maka sofre dezastres naturais, mudansa klimátika. Portantu, ohin Islamic Development Bank, African Development Bank, Arabian Development Bank, barak loos, ho World Bank, hotu-hotu ko'alia, diskute kona-ba sira-nia kompromisu atu bele kontinua buka de tal maneira para bele esforsa an hodi sustenta mudansa klimátika, finansiamentu ba mudansa klimátika. Ikusliu, ohin ami mós husu ba sira para atu kontinua nafatin mantein uza mekanizmu New Deal ne'ebé ke G7+ promove tiha ona, atu sira nafatin bele onra, kompromete, hodi nune'e sai hanesan modelu ida para sira bele kontinua nafatin servisu hamutuk parseirus internasionais, ho mós G7+ membru estadu sira. Hodi nune'e bele harii pás, harii dame iha ita-nia rai-laran. Iha konferénsia ne'e hasa'e liután vizibilidade G7+ nian iha komunidade internasionál, liuliu atu lori pás ba ema hotu iha mundu. I atan ha'u reprezentante G7+ fó ne'e halo intervensaun badak ida i depois chair mós to'o mai, nia reforsa tan, portantu, vizibilidade G7+ nian hetok boot liután ohin perante komunidade internasionál. G7+ harii iha loron 10 fulan Abríl tinan 2010, nu'udar organizasaun intergovernamentál ne'ebé halibur hamutuk nasaun 20 ne'ebé afetadu hosi konflitu no frajilidade, hodi halo advokasia ba harii pás no harii estadu hanesan xave ba dezenvolvimentu ne'ebé sustentavel.